An kinywala i mwaka 1445, 75, 77. 77. An dong atye kede kany. Waneno nyingi ma kicako Oryem Emmanuel-li. Oryem kicako mono tyen lokke mono ludito oneno ki bot megiwa aye. Nongo dano ma gidagi ci dong iwek giryem woko nyo giryem nongo dano mo tye ka kene ma gidagi giryem woko. Ci kicako dong i kom latin. Ci latin mo ni oryem pien nene kare ma nongo pud itye anywali nongo ngat mo tye ka ryemone ci dong nying in dong mere bedo mere ni po i kom ngat ca ma onongo nongo giyelo ma giryemo woko-ni. En aye kicako atin ni oryem. Watye ki nying dano calo Oryem, watye ki nying dano calo Ayo, watye ki nying dano calo Layo Okot, kodi nying eni bino nining? Layo ma onongo kinywalo i yo, nongo kikelo i ot yat ci i nge nyodo dong kayo ci dong kinywale wa i yo. Ci dong in giwaci dong ni ngo? Oyo Ayo nyo Ayo. nyo Oyo tye ka malo. Dano mogo calo nyinggi Ocola. Ocola mono dano ma nongo kare kene nongo lanyodone oto ci dong ka oto en dong ginywalo i kare eni dong gilwongo ni Ocola pien dong to tye kenyo obedo dong cola nongo kit ma dano cako kwede en dong onongo nene oto i kare ma mine nyo dano mo ma tye kenyo oto kenyo ci dong kicako ni Ocola cola meno kit ma aniang kwede mere ka man. Kombeddi ka ineno kit ma wun wudongo kwede kwija-ni, kit ma wun wudongo kwede ma onongo wun pud wutino nio kwede kombeddi ma in itye mwaka 70 ki wiye-ni, kit dongo me kare ma okato angec ca-ni ki dong kit dongo me kare-ni apokapoka mo tye iye tika? Apokapoka tye, apokapoka me kare ca onongo kwan nok dano onongo lworo cito i kwan pien onongo dano cito ka tuko lawala neko cito i dwar en apokapoka ni eno ento i kare eni dong dano weng dong cito i kwan cik dong tek myero in pe dong idok ka tyeko kwan lawala kong ka timo ngo dong lawala dong ya i kare ca i kare ni lawala dong peke. Iloko gar aryo kwan ki lawala. In ikwano i rwom ma mene? An kwanna aye pe akwano, akwano manok, akwano me agik kilaci abic keken i kare bedo tic, i kare bedo tic eno. Ki dong iloko iloko lok kom lawala, lawala ma in iloko-ni pol dano mapol komedi pe ngeyo, bulu me tekare pe gingeyo lawala-ni en kikome ngo. Lawala en aye obedo lawala ma gidolo yat mo mere bedo aduno en lawala ka gidolo obedo aduno dong iyuyo muno i kare ma ka in lawala wun dong jo mukene rye gwok abic mukene rye kany abic in dong idolo lawala aduno wun dong wulwale kwede iyuyo cito ka jo agica dong cobo wun wulologi ka gucobo lawala ololo pe gucobo dok iyuyo botwu lawala tyen lokke mono i kare me cobo lee pien ka dong wun wucobo lawala ka wucito ka dwar dong lee bene ryemo ka manu. Lawala dong mukene yweyo angu bino i komwu ci wun dong wuwene mukene cito ka tye in icobo lawala tyen lok ni ka lee obino in ingeyo cobone o nongo tyen lok pa lawala eno nongo kaca gitiyo ki lawala me pwonyo cobo lee meno aye tic pa lawala eno. Ma in bene ibedo ka cobone? Acobo matek acobo tutwal cobo lawala mere ka wun walwalo alwala wa i town. Tek wang acobo kome wun oyweyo, tek wang acobo kome wun oyweyo. Ka wacobo dong ngo ma iye okato pe ocobo, wan dok wayweyo botwu. Okay. Neno wa ite lok eno. Eh. Ka wan ayweyo botwu wun wucobo kome, wucobo iye ni ba, i lawala, i lawala. iye ni. Eh. En aye wun wan dok waringo wakwanyo dok wayweyo botwu, wun dok wurye dok, dok wucobo iye. Ka meno, ka meno, ka meno, ka meno, ka meno, ka dong wuloyowu, aya, wun dok wudoko botwa. Eh. Wun aye lawala ticce eno, gicobo pi pwonyo cobo ngo? Cobo lee. Ma polle bulu gin aye gicobo na yam-mi. Bulu ki odi bene cobo, jo ma tye i ot bene cobo, ento polle mere bulu ki awobe eni ma dong onyumo acel aryo adek onyumo anyuma polle awobe keken aye cobo ma gilwongo ni lawala me i kare ca-ni. Wun i kare ma yam can con-ni, kibedo ka pwonyowu ki jami mapol. Pwony ma mego-ni polle bedo i wang oo, ma wang oo ite nino-ni dong dano winyo redio. Pat dong ki wang oo kit ma wun wubedo kwede yam-mi. Ludito madongo nongo gugure i dog mac kitittiwu jami mapol. Ngo kikome ma kitito ki i wang oo enoni ma dano ma ite nino gipe ka nongone? Kekere. I wang oo ma ludito dano obedo piny dong girumo wang oo aweka ma ludito pwonyo dano ni wun lutino wun dong wudoko co eno pa newu pe wucun cuna kunu mo gilwongo ni ngo megwu pa newu pe wutye ka cuno iye kunu. Nongo watwu ka ka ma mamawu oa iye kunu, anyira kunu weng wulwongo ni lakewu, pe wucung acunga kun wutito pwony dano ka man. Ci wun bene awaco ka wun bene kadi wucito ka myel kunu bene pe wucun acuna kunu pien mono wat ka ma mamawu oa iye mono pe ma gipwonyo. Pe ni keken bene pwony nongo tye mapol mukene gipwonyo bene ni eno wun awobe. Ka dong wun wudoko dito ka mene, myero ngat acel acel dong onge kome me yubo ot jwanne, pe wudok ot adoda ma jo mukene buto ot acel dano aryo iye. Yub dong oti bene ibed iye dong idoko dong dit, iyubo oti bene idoko dong dit ibedo kenyu. Man i kare ca nongo dano tye ka man awobe. Meno pwony ma gipwonyo ki i wang oo. Wang oo. Eyo. Ma dong bulu me te kare-ni gipe ka nongone. Ah, pwonye dong pe. Ki dok bene kare in bene in latin kic ma nongo konyo omiru oto oko nyo woru oto oko, dano nongo omo kwon i wang oo weng. Kwon omo kenyo weng. Meno itedo pud gwoko, meno itedo pud gwoko, meno itedo pud gwoko, dong otedo dong ogwoko dong wek dong kwon dong obin lawang acel ni yuu oo kenyo. Kwone bene liwiro awira. Ilwoko cingi weng kwone miya acel okato ma romo miya acel kwone ma kene woto kwon lain adek ci kwon in kadi in latic kadi in myero pe in icamo kenyo wang me yeng. Pingo kitimo kwon eni kumeno? Kitimo ka wek dano dong odong marom pien muno cam ma dano dong myero gucam weng ngat apakapaka mo pe nongo en tye doggola acel ot in dong doggola acel. Calo an awoggi ni lutina dong tye, lutina dong tye, lutina dong tye, lutina dong tye ki mon dong. Ci dong olo i kine eni dong cam myero kicam kacel, pe icam i oti, cam i wang oo ka ma wang oo tye ki ka pwony mere tye i wang oo. Pien oo ocoko wang oo ocoko jami mapol, en pit me cam eni bene pito lakic, ka lakic tye kany lakic eni dong bene kwo doko madit kun nongo mine pe ba, en kwo i kin wang oo, konyo wang oo eno. Okay. Eyo. Wang o en kit me nyut ne anyuto lok kom wat. I cim ka ma neyo pa neyo tye iye pe itye ka cwano kun ka myel mogo tye ci myel amyela amyela pe icuno mo pe neyo. Eh mo pe idonyo ka cwano gi. Myel pe tung ka cange dok in dok tung kunu mo wat peke in icuno acuna kunu. Igudo lok kom jami aryo i wang o. En aye me acel lok kom kit me cuna ki dong me aryo lok kom wat. Ka ineno i kare-ni bulo tye ma gicuno wa wat. I kare ca-ni ka in icuno wat, tye ga mogo ma gitimo ma bulu me te kare-ni gin pe gingeyo ngo kikome ma gitimo. Eyo. Eh. Ka ipo kong wiwa kong. Ka in icuno wat ma pe nongo in iniang ci gilwongo ka calo nyo ka calo en pa neyo in nyo gwok icuno kono en nya ma neru ci dong giketo lok dong piny ni latin in itimo bal ma in ilwongo ni nya pa neru pingo in ikato iye dong kite calo wun wurwenyo-ni pe dong wun wunwongo dong icikowu itimo cik acel kwanya ka kun dong in dong kaca nongo bene pe iromo yacone pien nongo ingwoko ngeyi woko ci inyuto ci pe timme ci kijuko ni pe dok wunwongo ka ce wun wucune man wan wat ci ka giciki in bene ilubo pe bene ikalo ki i wi cik pa ludito. Igak iye dong matwal ineno ka mukene ni icune icuna kunu. Man kit ma onongo i kare ca atye kwede ka malo. Man obedo kit man me lok me cuno wat. I kit man me cuno wat en aye kit ma in ityero-ni. Now wun macalo wun bulu ma onongo yam con ca-ni wun wudongo, nongo kititowu kit ma myero wunong kwede ki dako nyo nget mo latoni mo. Kititowa kong kit ma yam nongo wubedo kwede ki dong ma papatte kwede ma dong tye tye-ni. Pi nongo anyakane mo. Ee, pi nongo anyakane mo, langete mo. Anyakane ka in inongo kene acako lok eni kong wiya tye awaco anyira in icako cwony ma kene itero ko kare malac mogo dwe abicel mogo mwaka kulu ka dong en ye in pien nongo en mito kene nen kiti kiti mono tye nining gang tuni tye maber gang kono tye maber tye pole onongo tye dano onongo lworo gang yii. Gang yat, ka yat tye i gangwu layi tye i gangu eni ka kenye dong winyo ni ngat oye co ka ma myero lugengo dong keny kenyo keny peke. Ludito gengo. Ni gicito ka marac ka keni wan pe wamito. Ci gijuki in bene iwinyo pe kadi ki wi ludito. In bene ilubo nongo i kare ca ludito lworo lok me yii ki lok me yat teke in icuno ka ma anyaka ma tye iye bedo layat kono nyo layii kenyo iketo pe giye en giwat in giketo. Ci omiyo miyo i kare ca onongo dano gwoka tutwal dok me anyira ma in iomo inongo anonga anyaka makwiri. In laco bene ka in bene in laye anyaka onongo oye in bene kinne bene iketo oko. Pien dano onongo mito gin maber aye nongo gitiyo kwede i kare ca-ni onongo lok pa ludito pe gituro. I kare eni dano iomo anyira ata kono kelo war kono kelo lakene i kare-ni dano onongo pe ye winyo lok pa ludito omiyo bal dong dwong ata. Man ka ma nongo i kare ca apokapoka pa kare ki i kare macon onongo en tye ka kenyo. Ka itito wa kit obedo kwede kit ma in inongo kwede ki ma megi. Kit obedo kwede kit ma in icako nongo kwede ki ma megi. Mega-ni? Mega-ni an bene gipenya do, an acomo ka me nyo ci anongo bene nyako ka me nyo ci gipenyo ginongo ni in iwat in iwat peke kite tye nongo ni kite bene ber ci dong an aomo en dong. An dong acako nywal kwede, acako bene dong nyomone, ocako dong bedo wa kombeddi bene pud tye, ci dong goro pe dong owoto, dong pe woto, man gin ma twero in. Tekke in inongo nyako ma laye jo ma ni kadi kenyo ber calo ngo giketo oko, dano mito gin ango? Maber. Gin maber. Ento i kare koni ngat oparo. Ngat aparo pe. Kare dano ocoko mere mon mo keken kono labot kom kono layi kono la. I kare ma mege ca-ni. Pe gicoko mere ata ya man dako dong pe giyeko kine dok bene pe ongo bot ludito. Ci man eni bal mumiyo dong bal onya dong ata weko dok ki anyira wek giwat kadi wa in iwat pe ye. Cere oko mukene bino goyo in ladit bene aye pingo in igengo dako-ni kun nongo ikelo gin marac. Ikelo wat ci dong doo i kom in ladit dong lwor lokone. I kare cani ka in icito naka wa aye kwan nongo pud nok do, kwan nongo pud ngic do, nongo dano acito i Kampala nongo pud nok, dano en pud mine kany, pol kare ca wa nongo dano pud maro dwar ki pur, cwiny man me kwan tutwal nongo peke kare mo eni, ento wan nongo wacako neno ber kwan nongo i mwaka eni dong wacako ngeyo gire ber kwan, dano nongo ngeyo lok kwan nongo dano nok tutwal iye. Ka io kilaci angwen dong icito i opic tye ka tic. Kilaci adi? Kilaci angwen. Angwen ma angwen dong in itye ka tic. Nongo idumo leb muno maber adada. Idumo mamit bene matek. In ma aneno aloko leb muno ko. Ka iteng mo kong wan owiny kong. What's your name? My name is Daniel. Mine is Emmanuel Oryem. I was P what? P5 only, not senior like people can speaking, they cannot speaking well. Yes. But can compare mine now, I'm on P5 and senior 2. Do you think they can speak like me? No, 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 they cannot speak like you. Why? Because you were British trained. Very good. Now, in iloko lok mo gin ariyo ma igudo. In dong kome in itye mwaka ma romo 70 ki wiye. In Lubanga omiyi mot me lutino gin adi? Mot miye mot me litino abicel. Abicel. Awobe abic, anyaka acel. Anyaka acel. Marac anyaka acel dong ota odong awobe angwen abic keken. Awobe aye odong. Mot ma Lubanga omiya eni. Awobe aye odong gin abic. Eh, anyaka dong Lubanga olwongo. Okay. Ki dong kin lutino abic eno ma tye-ni, in yam paka ibedo ka timo gin mo wek ipit gin guo wa i caic kit ma gin tye kwede-ni. Ticci kikome obedo ngo yam-mi i kare ma igiko kwan? Lutino eni inge kwan ca-ni obedo ka cito motmot mere calo mac ame ki dok bene nongo cene nok dano wapuro pama cene pe omiyo nok an anywalo-gi. Kwan ducu gucigiko ki yo, ento gin ducu gucito acel gin guo i cine apwo bene guo, ento dong myero gucit anyim dong cen dong pe, gukwano bene pe aneno nongo ber pa kwan-nu, ci dong gucikwano the first born o i cine apwo, second born bene o i cine three. Third born bene odong i kine ki mani ci dong ci gik ma dong i dyere ata wa tic mo ngat acel dong kong tye daktar lee daktar lee ento dong waragane dong ma ber berre peke ci dong mukene dong tye mere dong lapur. Pien kwan ma ci o wa i senior cic kono cito anyim dong obedo peke. Man gitye mere bota in. Abedo ka puro nongo pur mere puro puro kabir kwon pe anongo kabir ki kal puro nyim puro tyen puro kal kong ikwongo ki nyim ka dong ipuro nyim tyen nyim dong ipuro ki kal i kal dong icwayo kabir kabir ka dong ocek en lupwod lunge mere nongo gin acama iye. Cwiny dano onongo ikwan dano onongo tye me pwod en onongo mito mere pur pur lupur i gurup owak gurup owak ento i kare-ni dano puro ki dyang in aye wun aryo keken in ipuro me keni nyo wun aryo ki lutini ma dong dyang oomo dong kuc maber me pur dong ento i kare ca onongo dong dano can onongo pud dwong pien cene onongo mo madwonge pud peke pur bene ki pur ki cing bene mit pi omo gin mo maber. Pur mere pur ka inongo 200 mono mwaka acel kulu nyom bene nongo yot i kare ca dok agudo lok anyom nyom bene mogo mogo 700 inyomo dako 700 ma 700 700 700 inyomo dako ma dong pe wilo cabun ite nino cabun dong gweno bene dong wilo gweno 700 inyomo dako kare ca-ni bene ineno wa iyo 700 inyomo dako. Muno nyomme bene nyom me kuc pe gimito ngabo gimito neno kit pa nga kit pa dano dano ikwir ci ginyomme iye ci bene Lubanga miyo mot ki ngat madwong man gin ma tye atima mere kare ca-ni. Mung ango ma itiyo kwede weko in kombeddi itye wa i JC ni ma itek pudi-ni? Mung ma an abedo ka neno ma ludito obedo ka pwonyo an kwede en aye ni mono ka in pwod itye matidi pe imat mer tutwal kongo balo ino. Ka in latin ma ikwiri pe imat mato kongo matek kongo cito balo gubuni o dok bene balo wa cenni o dok bene dako ringo boti ino pien nongo imer ma pe ingeyo komi. Man mung ma an anongo ni myero obed bene ci an bene amako bene wa kombeddi bene pe amato kongo. An bene atye en pwod eni. Man mung ma Lubanga ma otito. Ki mung mukene bene otito bene pe ma abedo lakwo in imako mere ipur. Ka in ipur matek inongo cene ci cene in cam bene konyo in. Ka in ibedo lakwo toni bene yot pi nongo in itye ka timo kwal pa dano. En mung eni bene atita ma ludito pud kwo bene atita mung ci omiyo an bene abedo ka lubo wa kwero bene wa kwo en kwo cwali to. Ka ngat omeki dong ikwo dong pe ikwo, Pe dong ikwo. Dong oneki o. Ci omiyo an bene amako mung wek pud i kom ber an atye, en ki kongo en akwero matte o. Ci anongo ni kare ber, ka aneno dano kara ki ma kene mato kongo, ma kene bene wa dako bene dong peke kare kun nongo pud omo dako ba, kongo omayo o. Dwong ata i kin piny, nyinge pe gilwongo alwonga. Koni ngat mo openyo wiye, waci ni in ma pe imato kongo-ni, ilarre kece pe ilarre? An atye i Yecu. Larre tyen doki pat ki me larre, larre mukene tye ki dog ento nongo pe tye i ada. Larre tye iye aryo, larre man an alarre ka kono okato nongo okako kongo ma in ilarre kwede. Larre larre ki kwo ma in iye ki Lubanga kikome ma in itye gin ma Lubanga mito en larre eno. Lok mo tye ma in itamo ni ngat ma tye ka winyo in dok tye ka neno in komedi ki kany-nyi myero obed ki ngec iye kadi ecito ka giko lokki. Ngecca mere kite an aniang kwede ka myero awac kec ka jo ma winyo ni mono ka in pud itye ma Lubanga omiyi in pud ikwo myero in ibed ki adani ma in idoko i kin dano ki dok bene pe ibed lamera tutwal dok okato komi kongo pe kigengo ento mat ma ipud ingeyo tye icac ma pe dong imato okato gubu nio ma iketo cen ki oti weng dako bene iryemo in mono mat kulu miyo iryemo gang aryema dong do man jo amito winyo lok maber ma giniang ni myero en ebed i kwo maber. Mat olwoko piny kwo obed pe ineno in ibedo maber. Aya wan opwoyo matek.